Нилъ лъугьун руго кутакалда загӀипал. Жакъа цинги риццазал гарбацаги, гьеб мехалъ, хьвагӀулел зарацаги, нилъер улкаги, нилъер ватӀанги тӀаде бахъунаро, диналъул вацал. Нужеца щай тӀалаб гьабуларел лъималаздасан цӀали? Устарзабаца школалда цинги хъван рачӀунел кагътал дун бакълъухъ цӀалулеб мехалъ, къуддиса сирругьу бакълъухъа кӀудияс хъвалаан ункъил къиматалда разилъугейилан. Школалдасан, школалда цӀали тӀалаб гьабулеб жо букӀана чӀахӀиял чагӀаца. Жакъа щай нилъеца гъоб цӀалиялъул кӀвар гьабулеб гьечӀеб? Щай доб школалда жаниб бугеб ахӀвал-хӀалалъул ургъел гьабуларел нилъер дибирзабаца? Щай гъоба жаниб вукӀине кколев директор вукӀунарел, рукӀине кколел цӀалдохъаби рукӀунарел, мугӀалимзаби рукӀунарел? Мадрасалъул гьабулелда бащада кӀвар къваригӀун буго средний школалда кьезе нилъеца. Рехун тун, ушкул бугил абун умумудаса бачӀун, гъодин тун тӀураларо нилъ жакъа. Нилъер лъималазда лъазе ккола хӀисаб гӀилму, нилъер лъималазда лъазе ккола батӀи-батӀияб мацӀ, нилъер лъимал рукӀине ккола бокьараб бакӀалда цӀалун жанир рорчӀулел гӀолохъаби. ЦӀалун къватӀив вачӀарав чияс кӀудияб пайда босула, пайда кьола нилъее. Гьеб пайда гьесда малъизе ккола, валлагь, гьаб буго шаргӀалъул нух, гьаб буго исламалъул нух, гьадин, гьадин, гьадин гьабунани дудаса Аллагьги разилъула, халкъалъе пайдаги букӀуна абун малъун, цӀалдизе щай нилъеца лъимал гьаруларел? Школалда лъикӀ цӀаларавгӀан, цеве тӀурав вукӀуна мадрасалдаги цӀалдухъан. Школалда цӀалдун бажаричӀев чиясул щибниги пайда бахъуларо мадрасалда цӀализе босун хадуб. Гьаниб гӀодор кӀарал мугӀалимзаби руго, гьазда гьикъе, гьедин абула гьаз. Дица абулеб жо буго, нилъее къваригӀун буго, нилъер гӀел лъай бугеб букӀине. Лъай гьечӀунани, щай гъодин бицунеб бугеб, нужеца гӀажаиблъи гьабулеб батали гьав чияс школалда цӀалиялъул бицунеб бугилан абун. Нужеда лъазе бокьун батанани, нилъер жакъа, пуланаб гьаб росулъ цо хӀисаб гӀилму лъалев чи каманани, гьаб рос гього хӀакъикъе кколилан хъван буго имам Гъазалияс ИхӀяъ гӀулумиддиналда. Гьаб росулъ къватӀиса вачун гурунани, рикӀкӀадаса вачун гурунани, тохтур нужее щолев гьечӀунани, нужеда гьоркьо гьаб гущина чиясда гьоркьо тохтурлъи тӀалаб гьабулев чи цониги ватичӀунани, дибирасдаса байбихьун, тӀарадаса ахаде щвезан киналго хӀакъикъ ккола БетӀергьанасда. Щайгурелъул фарзу кифаят гьоркьор толеб букӀун. Фарзу кифаят тӀубазе вахъарав чиясе кӀудияб кири букӀуна. Жакъа Дагъистаналда чан вугев нилъее хӀажатав тохтур? Ругищ гьел? Ратананиги руччабазе тохтурлъи гьабизе гӀурал ругищ? Руччабиги, руччаби тохтурзабазухъе лъидал ине бихьизабун бугищ шаргӀалъ? Я тохтурлъиялъулъ ккун руго нахъе. Кинабниги рахъалъ нилъ нахъе ккун рукӀине бегьилищ, диналъул вацал? Гьел нахъе ккеялъе гӀилла буго, нилъеца тӀалаб гьабунгутӀи. Нилъеца гьездасан цӀали тӀалаб гьабунгутӀи. Дагьалги тӀад ругеца гьеб цӀалиялъул жаваб кьолел чагӀаздасан гьеб цӀалиялъул букӀине кколеб кӀвар кьунгутӀи, гьездаса тӀалаб гьабунгутӀи. Гьеб буго гьеб кинабго, диналъул вацал. Аллагьас квербакъаги нилъ цинги халкъалъе пайда бугеллъун нилъ лъугьине, цинги лъай тӀалаб гьаби буго, лъай буго, букӀине биччанте къуват, рукӀине биччанте цинги къуватаб черхги, цинги гьебги къуват буго, амма цохӀого цо гугарухъабиги, речӀухъанлъиги гьеб жо къуват кколароха. Бокьарав чияс махсараде ккун, бокьарав чи тӀаде вилълъанхъулев чи кигӀан къуватав вукӀани щиб гъов, кигӀан моркъор цурав вукӀани щиб гъов, лъай гьечӀунани гъосда.